Eksposishon aki ta partí den kuater sekshon. Nos tin e sekshon ku ora bo drenta bo ta kai den e kamber di tributo na esnan ku a fayesé. Manera bo sa, mas ku 160 hende a muri durante Segunda Guera Mundial. Den e kamber aki nos ta pidi, nos tin un proyekto ku yama Dunga Nan Un Kara. Nos ta pidi tur hende ku tin un potrèt di un di e defuntunan di guera ku a kai, ku a muri pa motibu di guera, pa trese un potrèt di nos, di nan, pa nos dunga nan un kara. Den e sekshon aki tambe nos ta duna atenshon na e 15 chinesnan ku a wòrdu matá dia 20 di aprel 1942, ku ta ku a eksigí mihó trato i mihó pago i un prima di un prima kontra kontra peliger komo ku nan ta tin un trabou hopi difísil. Pa nan tambe tin un parti den e kamber aki. Nos tin un sekshon ku yama Plaka i Poder. Ata einan bo ta mira ken ta tin e poder na Kòrsou e tempu ei. Bo ta mira e poder kolonial ku ta na mando ku e gobernadornan, pero kon dor di echo ku Hulanda no por a goberná nos mas, nos hende nan mes a kuminsá krese den den nan balor propio, den nan konfiansa propio, ku asina nan mes a tuma a tuma nan mes nan mes mando di nos pais, ku a resultá despues den Statuut. Tin un kamber ku yama Defensa di nos isla, i e kamber ei ta mustra kon a defendé nos isla i no solamente nos isla, tambe nos refineria. Pa tin ku bisa si ku e e kos e e motibu ku nos haña nos den guera ta e refineria di isla ku ta tin aki na Kòrsou, di Shell. Pasobra e refineria ei e tempu ta yama CPIM, e refineria ei tabata hopi importante pa aliagonan. Kòrsou ku Aruba huntu a duna kasi mitar di truseta pa bringa guera. Den e kamber ei bo ta mira kon a defendé e isla, tantu nos hendenan lokal, e schutter-nan, ku ta hòmbernan lokal ku despues di un training basta kòrtiku a haña chèns di traha komo milisia aki na Kòrsou pa defendé nos isla, pero tambe e yudansa ku a bin dje afó, esun mas grandi a bin dje merikanonan. 3000 merikano a bin Kòrsou pa yuda defendé nos isla i Fundashon Fundashon Battle Station Blou ku ta tene na e memoria di nan presensia aki nan bibu a recht den e kamera aki hopi impreshonante. Un kos hopi impreshonante ta tin un proyekto tin un proyekto arkeológiko, sikimente e militarnan a kore bai bin aki nan den jeep. Allen van der Rey, ku ta presidente di Battle Station Blauw aña algun parti dje jeepnan den tera, el a buska nan huntu, anto el a proba rebibá e jeep ei pa tur hende por mira. Ke mi ta invitá tur hende bin wak e jeep aki pasobra e ta impreshonante kon bo ta mira di algun kos kos di tempu di guera 70 aña pasá minimal i kon el a el a el a yuda traha un jeep pa bo haña un idea kon e merikanonan ta kore bai bin aki na Kòrsou. I e di kuater sekshon ta e sekshon ku nos ta yama Biga ta sigui. Pa konta di bida diario durante guera ku bida a sigui. Bida a sigui den hecho ku enan a sigui fiesta i baila, pero ta tin baila tambe pa rekòrda fondo. Bo ta mira obhetonan ku tin ke ber ku e hecho ku nos a rekòrda fondo pa yuda Hulanda durante guera i tambe ta situashon ku pare kantika, kantikanan di guera, kantikanan ku a wòrdu komponé tokante guera. Por ehèmpel Skuridat di Julio Pernal ku ta trata over di e topiko di blackout. Anto blackout ta e hecho ku pa evitá ku e submarinonan aleman por a mira unda siudat ta, ora el sol lo baha tur mester paga lus anochi. Anto e tempu ei a biba den loke nos ta yama blackout. Anto nos tin un kamber tambe di blackout pa tur hende sinti kon ta ta biba den ke skuridat ei.